Dhika dâteng teppa' bâktona, è tempona nambhâna loka. He, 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 ha, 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 la, la, la. Dhika dâteng sè ngambi buktè, ngobâdhi loka sè sakè'. Padâ bân apoy ngello' atè, sè sakè' ta' ghellem marè. Dhika dâteng nambhâi loka, nyambi senneng è dâlem trèsna. Moghâ dhika ta' ngallè atè, tettep èsto sampè' ka patè. Dhika dâteng nyambi buktè, ngobâdhi loka sè sakè'. Padâ bân apoy ngello' atè, sè sakè' ta' ghellem marè. Dhika dâteng nambhâi loka, nyambi senneng è dâlem trèsna. Moghâ dhika ta' ngallè atè, tettep èsto sampè' ka patè. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Dhika dâteng teppa' bâktona, è tempona nambhâna loka. Rassa nèser bân rassa sayang dhika dâ' ka bulâ. È kennèng bâca dhika narèma dâ' kaadâ'ân bulâ. Ho, padâ bân mata arè dâteng è bâkto ondhem petteng. Matèra atè, majembhâr atè, dhika aghâbây senneng. Padâ bân apoy ngello' atè, sè sakè' ta' ghellem marè. Dhika dâteng nambhâi loka, nyambi senneng è dâlem trèsna. Moghâ dhika ta' ngallè atè, tettep èsto sampè' ka patè. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Rassa nèser bân rassa sayang dhika dâ' ka bulâ. È kennèng bâca dhika narèma dâ' kaadâ'ân bulâ. Ho, padâ bân mata arè dâteng è bâkto ondhem petteng. Matèra atè, majembhâr atè, dhika aghâbây senneng. Padâ bân apoy ngello' atè, sè sakè' ta' ghellem marè. Dhika dâteng nambhâi loka, nyambi senneng è dâlem trèsna. Moghâ dhika ta' ngallè atè, tettep èsto sampè' ka patè, tettep èsto sampè' ka patè, tettep èsto sampè' ka patè.